que se toca en las costas de Guerrero con Oaxaca y se llama Chilena. Con ustedes, en la música mexicana también se necesita tomar algo de bebidas, entonces, digo, aquí es una escuela, pero los invitaríamos a brindar con nosotros con esta bebida tradicional de Oaxaca. Brindar con el pensamiento, gotita lluvia de calor. Mi culpa, Dovigi, es por mi culpa, Señor. Bebí de tu memoria, aroma, tierra, agave y sol. Yo soy la que le gusta este castigo mejor. 1, 2, 3, 4. Bueno, pues muchas gracias. Y pues como decía Brenda González,
Pues espero que todos los proyectos que se presentan aquí en Gemartel les sirva de inspiración para encontrar cuál es su verdadero estilo, su verdadera vocación o para que el estilo los encuentre. Quiero presentar antes de irnos a todos los músicos y sobre todo porque les voy a contar algo un poco rápido. Cuando yo decidí hacer el proyecto de Sonidos de mi Tierra, pues me di cuenta que muchos músicos estaban muy ocupados. Entonces yo me auxilié de algunos alumnos muy destacados de aquí de la escuela para que tuvieran más disponibilidad. Sin embargo, la sorpresa fue que a lo largo de 3 años, pues ya la mayoría son maestros de aquí. Entonces, pues realmente yo creo que es un proyecto que nos ha ayudado a crecer mucho, nos ha ayudado a conocer México, a conocer los estilos, y pues quiero presentar en primer lugar al maestro Antonio Lamilla. También quiero presentar en la trompeta y en las percusiones al maestro Germán Villegas. También quiero presentar a la nueva imagen de Sonidos de mi Tierra, que son nuestros refuerzos. En las percusiones tenemos a Eric García. En el bajo tenemos a Edmundo. En la jarana y en la vihuela tenemos a Juan García. Y también alguien que ha estado con nosotros desde que empezó Sonidos de mi Tierra, Daniel en las percusiones. Quiero pedir un fuerte aplauso porque gran parte de la inspiración de Sonidos de mi Tierra pues es el folclore mexicano y esto lo pudimos conocer con nuestros amigos bailarines. En primer lugar, Adrián Centeno y Adriana Cuadros. Y vamos a terminar con una canción del estado de Oaxaca. Pues ya presentamos a Brenda González y a Martín y vamos a decirle a Martín pues que nos cuente qué es para él la música, porque a continuación él nos va a cantar una canción de Oaxaca. ¿Se escucha? Oh. Bueno, para mí la música, yo desde chiquito he cantado y nunca supe que quería ser cantante, pero ya cuando estaba estudiando una carrera, ya bien, y dije, es que en realidad cantar es lo que me llena, y pues aquí estoy. O sea, llegué a Martel, les gustó a los maestros mi voz, no sé, ser como un dragón. Pues yo sin cantar en español, porque yo llegué cantando puras cosas en inglés, porque yo soy del norte y allá se escucha mucha música en inglés, de todo pues, pero pues yo no escuchaba mucha música en español. Entonces yo sin cantar en español me escuchó cantar El Pastor y a él le encantó esa canción, cómo la interpreté y todo, y pues yo saliendo de mi medley, porque estaba en medley, yo fui alumno de aquí, entonces me dice, oye, ¿quieres cantar para Sonidos de mi Tierra? Con Sonidos de mi Tierra, y yo le dije, sí, no sé ninguna canción en español ni nada mexicano, pero adelante. Y pues ahorita es lo que más me llena, me gusta mucho. Ya casi ni canto en inglés. Entonces... Bueno, pues muchas gracias a todos por estar aquí y pues quiero dejarlos con esta canción, les digo, del estado de Oaxaca, muy significativa. Y Martín no solo cantará en español, sino también cantará en zapoteco. Espero les guste. Con ustedes, El Feo. Si
Muchas gracias. Vamos a tocar una última ya para irnos. Estamos, digamos, bueno, queremos dar a conocer la música mexicana. Sin embargo, a lo largo de este camino también han salido composiciones. Sonidos de mi Tierra ya tiene su primera canción en las redes sociales. La pueden descargar en Spotify, en iTunes, en todas las plataformas digitales. Aparecemos como Sonidos de mi Tierra y nuestro sencillo se llama Sonidos de la Muerte. Y también los invitamos a que nos den like a nuestra página de Facebook, los que no lo han hecho. Estamos como Sonidos de mi Tierra. También tenemos redes sociales en Twitter, Instagram y YouTube. Con ustedes del grupo Sonidos de mi Tierra, Sonidos de la Muerte. Sí, sí, sí. Un, dos, tres, un. Dicen que la muerte me ha venido a buscar. Dicen que la muerte me ha venido a buscar. Yo quisiera que me lleve, pues sin ti no quiero estar. Yo quisiera que me lleve, pues sin ti no quiero estar. Necesito a la muerte, llévame ya. Si no tengo tus besos, la vida no quiero más. Necesito a la muerte, llévame ya. Si no tengo tus besos, la vida no quiero más. Dicen que en mi tierra la muerte está rondando. Dicen que en mi tierra